Ia le voi avno to fi mali ma to fi le mu e fa fe lo ia tuai le malo si o tato tunu sa mo so se vaenga ma se si o manga o lo ia nei te mi fa pe antu ia fe a ngone sunga tasi ma sunga tavita ia malo tangata i le tato po klame ma sa de fa mo moe e fa talofa lava tali vi fiolo to mo malo ia e ala i le Lesona o le whamoemoe le fuiwa yaso ia o tatou whanga solo ai ia i whe autustusia ma whea momoli mai ia wawelo tatou malo si whale anganga au tatou sauni mtapen pena mo tai au mo taimi e whaali mai ai lo tatou mutai ia e avantu i tatou lo tatou ainga talia via utou ia i le leia i foi Lesona i le nitai au. Lesona lo na iwa nei o nei fuiwa yaso. Ia wa wha au tui na o Puna O Le Ola. Ia lea whaia tātou talo. Lea li elo mātou o tua o lo soifua le langi o lea tua e na whaia le tangata. Ma pale li i o lau ngā luenga fōfoa. Vi elo fio mou le avanoa. Mātou te whatino i nai tiute ma whaiva. E hala i nei polo kalame o le Lesona o le wha moe moe. Ia mātou te soala pule mwa vai a wale leik. O mātou tangata i le ngata ia i mātou, o mātou tangata sa moe mālamalama i le ngana, mātou te wha ngai. Ia iai le wha manuianga lau fiu. Wha manuia i so se tāsi lava. O paanga tō tino mai lantou o ewa. Fō i tisi la mai nei po kalame. E iai le anga leima le whamanuianga lau fio. Whamnuia o nei mai poto ma le tamai, whasoa lau fio. O no lo vi inga e leo i mātou. Whaftai teimi ma le wano, no lo suafa Yesu. Amen. Amen. E au te no le. Tato le sona le veiason se ma vai atu nei. O valoanga, ma le whataunuina o valoanga o le whengai tuai. Mai le ai lava se valo anga e whatauto mai le whenga i tuai. E le i whataunuina. Te leo valo anga ua tupu. Te leo valo anga ua tupu i le teimine. E iei voi la isi valo anga na wawalo mai entu spaia. O lea tātou whatatale ilo na whataunuina. Peitai. O tātou le sonda o tai o neima neiva yaso. Ia ua whaautuina o le Puna O Le Ola. Ia po le pongai o le ola. Po le a mai e le ola. Ia o le tātou wawai ma mai tawida e temi foi o Mose na whai ile atua i na uwhetalai mai lau tatala. Mose, o au nei o le. O nei o le ola. O ola e ola pe lava. Ia o le atua lava na le whetalai ala ia Yesu. I le Lesona niva yaso. I le one suma le whalo au tu oi au iai i tātou tua. I le whaipoe ono. Au neo lela, upu moni ma leola. I le upu lea o au e tele ni whaongai na mai tātou Lesona. Pea whai tātou te wawai ai. Ia e eilo na tāua. O le au tāua lea. E le whaasinoa i sisi. E whaasino o le atua. O ia le na mai ai me uma. O ia le pongai o le soifua ma le ono tangata. O ia foi le nana ia whaia ma fōfoina o le tātou lalangi. Ia mai Yesu, sa o iai, na o mata. O au foi o le li o le ona. Le la whalau tele tātou whaia onga. Ia lau tu o tātou Lesona o le Puna O Le Ola. Ia ma tātou mtotoro. Matu li lau sunga li, tasi a mata mai lau sunga whasoanga la mtanga tātou Lesona. Mga ko le ua umanga e whakaakia le kākou ma luenga le so e ale le kākou whaasoa le whionga pa ia le tua. Peonga e
Whailo le au kua le kako le songa ole puna o le ola. O le fesili e kula i mai mo kako. O ai e whaasino i ai le pule o le ola. O le puna o le ola. O ai e whaasino i ai. Mankoa fo ia le whamtaranga whai e wangalia. Ngā alu ele angiru ia maalia. Nā tō e ngā whaia. Te whanau mai tamtani. E te whai ngoa i a te ia. O Yesu. Nā ngā luanga Yesu e whai. Koe mori mau ai. Tamai. A wai whaola e ia rona nuu. A ia la tō sara. Ngō wola mai o kala kiki. Maua mai mākua e whai. Pere whinga o lako. Wham kalanga i lako whangau. O aina whaia oe. Kalika mai kiki o le atua. O ailo whaola. Kalika mai kiki o Yesu. Rongo wingala. O Yesu o le whaola. Lea saunga o le whai au le amakanga. Yesu le ngai le amakanga. Le saila au kala ho le ngā whai e mo se makamaka. Ai ma whekarai mai le kua. Aru mai lo ngu. A whesili mai mo se. A whesili mai la po ai le nga. Mai le kua kau iei. O au o le ola. O au o le ola. O le whesili. O ai au le kala ngoa iei. Nea. O le puna o le ola. O Yesu Keriso. O ia ngā le ola. Le ngā kore soifua ma le ola o ka ngaka malawa. A o le ola fo i o la au. O mea ola le sami, o mea ola le vai. O mea ola le lunga le fonga ele ele. Mea maolo iai le ola. O le ola e mai lea tu. O le whaamangu ianga la ngā mō kākou. Leo kākou koe whaasoa kuri ngai kai au. Koe whaamangaku iai la kou. O loo ngalo ia la tau. Le mafua ango le lako soifua ma le ola. Ua ngalo le kua e onga le ola. Koe whaamangako aku iai. O le atua o Yesu o le ola. E onga le ola ngai ke ola. Whao ngā kakau le soifua ma le ola. Ngā wako Yesu ia ke oi. Pefo kako. Whao ngā kakau le soifua ma le ola lea kako. Kako ke au ngā i le li. A wai kako i roi. O ki kako. Whai raunga fo e lima e pe whai raunga iwa ngai upapea. A o e ola. Nā tau te i roi. No mai va po le mamrono. A o e ola. Nā kou ke roi. E o ki la kou. Whai u. A o e la wo. Nā kou ke le sene. Nā kanga i kau mea kako. Nā bangoa mai le kua ki soifua mai olai. Whaau ngā mo Yesu. Ngā rofa mai le olai a kako. Ya, leo manino le vai la usonga tavita wa ia. Wa le sile putau le au le le tele au na fa nga mai foi ion. Ia se fa so mai le usonga tu. Ia au na fa nga ion. Ya, wa Yesu ia wa ile ola. Le lo Yesu le se. Le se ola. O di se ola. Ya. Na pa fona le ala tato te o le la. O Yesu, pe tato mo to tau loto. Bon. Ya ne su fa po ono. Yesu o au o le ala. Moni maleola. Moni maleola. Ya pe vola na fa ilo mai. O le tua o Yesu na ye le amatanga le fa ia. Na fa o le the great I am le na tato ai pole. I am statement le na tato ai tan wai. Na la fa mai le yone wa fa fitu ta mai yone. Na mo Yesu yone to ono to lima mai o au a reto le. Le ola ma le yone iva fa po lima o au o le malama. Malama yone full fa po fitu o au o le fitu. Yone fusu tasi o au o le leo ma mo le. Yone sutasi lo lima o au o le. Mine. Ai. O te tu maleola. Ya mai lo le yone su fa po on. O le ala o pumoni maleola. Ele ai lava sisi ala. Ele sisi o pumoni. Ele sisi ola na oai. Ola mai Yesu. Ya mai lo le yone su lima fa momo. O le vine. Oni. Ya wala le mana yo te lo le tasile le sona siliona. Ese mai tato le sona so ina. Le tato vai nei le puno le ola. Ele ai asi be puna mai le ola ona o. Na o Yesu le tato te. Ya te lo ai na o mia tato. Wa ale lo Yesu le ola. Ya lo mo kwa o ki aga ko. Na le otia ba. Ya fa popo to na. Ole kau ole o upule a Yesu. Ala ngal kasile ngole li. O le ola. Fai amo. Ya ka kuma mai foi la fa nga ngai on. Mai on o mamla, ma ali se mamla.
ele foi ngola le ngaka il fa ele minga o io foi ko kasi foi ko foi ngol fale ngaka ile il monguia mi su o foi ko o le mamole e o no winga mai e la longa mai ai mamoi lo le ona ko mai le mamoi le wa le anga le mamoi ele ngi mamoi fia mun muri ele ngaka le mai su o le arresto le o le vini lo vingo foi o Yesu le vini auto o la ia e ka unha pia Yesu e mau ele iskai e se le mea i ka ko iskai me ka ko ke anga isolo a kia ile po ngai mai le leo ia vai nga momonga ka ko le so lo yo mai lo ia te ia leo la ngai le pu e le ni nga vanga mai ali David se mai sa mo kala ngai ile wa ele ngata ile ola tino e foi le isi ola le e ka o mai ele e ka ko le so na mo le upunga le so ya pasa so me le upuna le ta u fa tos fulu ono ya suspa ia e pe ta to wa e na ole tu ana te me le ola ele me fa isi si le ola le ngata tangata o le ola tino yo no le tino le ola le na mai la matanga e la mai the great I am o le tu le tatu e le sona matanga le senga katanga o le tu e silia tu e tu mola la fo mele salamo se la tu lon fa pelu I vivia tu o to ile tu o tu a wai fa va la valona ile fa fa tu sa le tu o yo o I fo e tanga tele tu le tatu te e fear so se bea o le tu e silia tu lona ma no si da fa mele yo na mo fo fa sa ia te le ola o le ola foi le mala malama le o tangata mai a ia fo ina mai le ola I le fofa a te a mai le fa ola tanga le ola e fa va u le larolangi o le ilo ia wa ba le tau ti ola ia na sa o lo isi fesilina ila lo ifo te lo pe ki sunga to ina le fe me e se ana fi mo e Yesu la ile yone mo fa te u mai fa u te mai ma mo ele tu na te le sere sala lo lang yone to su ono ma sani a wa o fa pe lava o na lo fo mai o le tu ele la lo lang o ia mai lo na te I pele to tas ina ia le fa no se tasia e fa tu ia te ia a ia mo e ia le ola fa va yone ono fast food o le nei fo ele fina ngalo o le na u ina mai au ia maua le ola e whaavavau e lato uma oea e va ai le atali I ma whaatua tua ia te ia o te whaatu ina fo I lato I le asoa o sori se folanga sili ona maana ia le tato whaatu tua I le tua mani ane sufa pe sufuri ma sani pasa sa wana ma oia yoki ma whao maki a ma Yesu o e vatu le ola a ia o tau maua tile lava lea ia le ola ia o tau se folanga sili na mta o mo I tātou mani ane sufa anu fitu o te tuina atu fo ia te o tau le manuia o kele e vaku whapena vatu lea le laulang ia se e sa manuia lea mai le laulangi a le manuia ma le fide e mu mai le tua e tu mau ea tatu tele pole se metasi ia aftai ia pe se fa popo le va o te to le sona la usunga to ina Ska mai popo kwa le le olo ia te ia le ola e fa maungia fe kala inga ia Yesu I le kako savalinga le kasavalinga me la makanga le kuakangi va venga o mai nga fai Yesu nga va ko Yesu le ola le mai le nga mai kosku wal kausang le kamalo le nga hoki lo nga kali alu la ola ai la kula wa la ola o le fa maunga nga ka me ka ko ele ai se si ka ko ke mau ai le ola ua na o nga Yesu la o ia o le ala o pumoni male ola ele ar wa kula va se si kama pe ale ui mai o fa maunga la ia ka me ka ko le fa maunga le me le o ia te le ola man ko fo ile lo ko Yesu ma re ko li manga ile ile nukulo ka tara le nga fika ya Yesu ma le ka ho le ngo ko ko mau o nga ka mai e ova ma le lua afe ia le ke ono le kongole ke mongi lai ko ngi ka mai nga ba ko Yesu le ola mai fam kala nga ua mo e mai
ua sa fai ua ngofo la ua ka mai ua fai fo yonga ngala ai o le fasili o ai nga fai le vave o le ka o si fia fa penga maka ko o lo fa tali mai Yesu ya ka ko ke mi ka ko ke sala mo ai maka ko wa ku ya ke ia o langa nga luenga fai mo ka ko o le fa ka mai o ka ko ma fa la e ka ko langa mi ko ma ko a mai le o la fo le mai le yo anga le school fa wa o sauna ia o to mo le ola ia maua a tile le ola nga le ka kala Yesu le nga sau e mai e le nga ka mai le ola ka ke ma nga ai o le ola ka ku ke lo ai o lo o ka ko au auna i le tua i le nganga mai fama fama ya le wa ke le wa ke lo le wala tele le vai nga ta o lo ia te ia le ola a le la ka ko va ila le o i le be fa po le ola le o le upu le o le ola fa va ya pe vola ma ile o ne tolu ko sumulo wa wa mai le tu i le lango ia mai lo na to di to tes le fa no setas fa tu ia te ai ma o le ola se ia mai a se lo sa no la sa o le winga o le ase se fam talanga au tu o lo fam tala me Lesona i le vai nga o le ola fa le meta o le ola fa nga luni ko te mo ia Yesu le po ko fa manga kwa ka ko ni ange ko nga luni ko te mo ia Yesu le po ele ia luni ko te mo so ma fa fa we ke le lo i pesava e so ma fa fa e se ola fa a fa ka ia me su fa me Yesu ni ko te a le ko fa nga o le vai e te le sao i le malo o le akua longa winga o le awala fa pikonga sa wa Yesu le ka ko laulan ma sau e fa ola ma la vea i kangaka anga sa le yoane mua o le ka le mo yo ange lua iwa sa wali fo Yesu a fa mal mo yo fa utaida tama imama ai o kai mina nga o esa inicio fa ko ngale mai le yo ange le ya fo inge e o mo fa pe o mo sumal val o ese kangaka mai a Yesu ko o langa whaingalo, whai mai lora Yesu langa whaingalo, e hauko, ko ke whio ese foi ma uko. Ai kari lope ke whai mai, ia Yesu, a mako o e ia te ai, o ia ke oelea, le ola. O longa winga o le au kūrea, ko e whai mangaku mai kangaka umalo soifua ma ola le kaimingi, wa ngalo i kangaka le ola e whai wau. Wa ngalo i kangaka le yoange i kolu fai upasukuma leo. Wa ngalo i kangaka le whamtalanga la angeru ia Yesu, e te whae ngoa ia te ia o Yesu. Ea, a wae whaola e ia lona nu, a ia la toua, angasala. Wa ngalo i kangaka. E leisi si maa ngalo i kako wangasala. Wa ngao ie, ngao Yesu. Le o onga mali makui kui ngao ia Yesu, e kasi ali makuang, o le fina ngalo Yesu. Inga ia le whango se ta se whātua tua ia te ia maua le ola e whawa o le ola e whawa ka ua ia o le ngā ruenga ang sau Yesu e whai o upu ia e ka mai a kako e ia i le ola e whawa o lo e soi fua la mau ola le mo le mau wale kusi o wharinga amu ia le e le o ia i le pula le oki whalua e le oki whalua le oki whalua la ngā le kau ke kuli makai e le whai mai polo a o ko kongi o le angasala o le e iai le ola e whawa e iai foi mana i e whawa ngā ala langa sau Yesu la vea i lau sunga ka vika la vea i lau sunga whewhi au la vea i au la vea i kako mamo kako ainga mai la kora whanfonga mai mani la rangi a koa ia maua i tangata uma le ola e whawa wau le ngā luenga ngā whio mai Yesu e whawa ia fa tele wa lo tele le va nga le tato Lesona ia mo ko le ke mi fa ko le so wa me Yesu sole o ko nga lo e me ai e pala ai o me o kom foi a ke ko mo me le pala me lo fa wa le lo fa ko la fa pule lu sufi ma fa po fast ia ese ma nga ia le fam kala nga Yesu e ka mo le le la fa wa ke le ko mi me mai le o fa va o le pule i holinga mai le ko o yese se le no se me ku mau pe
Ele ko se le po sumol fit. Se vai ka wanga pa. Au atu te ngā lulue I mea ai e pala. Au me ai tu mau le ola e whawau. E fōa I ngā atu ia te utou e rea tali o tangata. Au wau whaari tino I na mai o ia e rea tua tama a. E pei fōlinga o le mele kau whamakala mai I le I tawitai. O fionga le ri le kau mwhai e momoli. O mea ia e malwhainga o ngā lue ngā le kua e momoli atu I tangata. Ia le upo e whawau, le upo e ola. Ia pei wala le upo e fasfo. O le nei fōi whina ngā le wa wina mai au. Ia maua le ola e whawau I lato uma o ewa ai la tali. Ma whātua tua ia te ia. O te toi whātu ina fōi lato I le aso ngā tanga. Ngā tanga longa winga. Mene a. O whamoe moe ngā le pe o ngā whaimea o sunga toi. O le ola e whawa. O le ola umi. O le ola e le koe ma. A ele o le ofisiri la. E whawhela ngā maua. Nea se maila sau whalau ke le ngā lau sunga toi. Oa, e fisili nai le, whape whia na tātou maua le ola e. Au, ia, e nei mau e mali o ne lima lu sufa, e moni o te whai atu ia te o tau, o le whaalongo mai I la upu matali tonu ia te au, na ana au ina mai au, o ia te ia le ola ia, whawau, e le o fōis ina whaasala ina o ia, au a o ia I le ola, ele sai le oti yo vela ia tau tele mele lea o le tali tonu o tali tonu ma fa atu I le tua ke fa me yo ne fa melione e ono fa fitu e moni o te fa ia te to o le fa atu mai a te o ia te ia le ola o va fa go fi ka pe o ka ko ma o le na fi mai al ka ko fi statement volele yo ne lo sulu to tasi de fa ngata loi a watu sia ia mea ina ia tali tonu ai o Yesu o le ke riso lava ia o le alo le tua ina ia maua ai fo le ola I lona suafa o tou o e tali tonu ai vai lei ko le mission ai Yesu ngalanga sau Yesu ia maua e tātou le ola e whawa ia si le e kako mo kakasik sengi o le te ho le bau ma te ono tau Ai o tō wa sa ili la malo le tu mala na mi tonu ona fa o popo to ile ole tunga o le mo wa tanta tu fai tatu wa sa ili malo le tu e voila ole a vo salamu lu su tonu fa mo fa me o Jehova o lo le o ma mo o ia ele se berta ele se me ko mga o a mo le tatu le ma mo o yesi o la ni se berta mana o mia o la wong whainga provide umele tua me tātou te mana. Oi, e whanara tusi nā te South Eachers na he mai ai. E te tau ana tātou a ai mai le a reto lea. O le ola, tātou talia o ia I tātou loto. Ia, ona avea leo na soifua soifua tauna I tātou. Ia, o lona alofa tūnoa. Ia, o mele mo tātou a. O tātou tangata, ngai mana au mia tātou wala whātua tua, tātou wala tātou. I le ngā luenga le na sau Yesu e whai mo lalani. Tai? E hawa, tei leua, whātau to mai a lewa ango tātou Lesona. O leua manilo lau. E leia se fia whanu. E lei voi se le mana o ola umi. O wale plananga sa i le amkanga o fofuanga le li. Au le yofi mele ang sala. E kai ngā o se sila mai le tua wa whiola ka kulala. Koe sau wale tua sa ilirika. Ia mawale me leo le ola whawawau. I ngai ia maua pēr mawhakanga le tangata malea. Malea tua. Ainga au le wala ngā whai ele ko. O le mai o Yesu. Au le wala ngā whai kako. O le kalia o le. O le mea alofa le ang whai Yesu mo kako. Le pe ngā mai sunga toina. Wa o le oki o kongerong sala. Au le ola e whawa. O le mea whai fua. O le mea whai fua. Mai ele ko pa ola vai ngai whai talia. Talia whātua. Ia whātua tua ia. Ka ua le vai. Ia le wako se mai le vai ngai le. Ta tonu ma whanau fau. No winga ta tonu ma. O le avea I oe ma se kasi o sui lo ola. Ma vea I ma oe ma se suli o le li. Ia le kau koe le ione mo mowe po sumar luma sumar koru. Le rau whai tau inatu. Ia una mai se lua whasoa.
e whātau i o ni la sanga tāua e whai o nā vea tātou ma fau ia ma whanau o le tu ia whaupa suma lua le lau whaitawina ma whaupa suma tolu o i lātou uma o e talia o ia ma whātua tua i lona suafa na ia watu iai o lea manuia ia vea i lātou ma whanau o le tua le au kakala mea e le mauia ia le upora kakua whaupa suma tolu o i lātou e leo le toto na whanau ai o i lātou e leo le toto na whanau ai e leo le manao fo'i o le tino e leo le loto fo'i o le tangata o le atua lava e mangingo lava pe avai kako ke o i linga kuspai avai mai whamtala pe avai kako ke vavai so se kangaka e kalia ale winga le me tau talia wa vea ia Yesu ke viso malana ngā luenga na whai e ka ua i longa o langa mai aulo langa vea makalia e ala i le karikongu ma lona whatua tuaina whemeno leo le whamkaranga o ngā vea lo leo la ko ma whanau a le atu nono winga whanau a sui e le li ia pēkako wa vai vai se whai sumarko mangingo e mai e leo ka ko ngā whangau i koko ia e le whangau whalitino o le mea ngā whai e le atua le wala o ina o i tā tātou o le suinga la o le kakora o ngisi kai me ke mga o e sui oe ke fiu e kam whai e sui e pe al mau e le kusho i Armia e mai e le mwhai e le Ethiopian sui lon la e le mwhai whai na American sui alo na ila e fiu wale ka ngaka vai vai alonga o langa kam whai e sui si vanga ngā ualu ia Yesu o ngā sui lore ia ma vero le masuri o le e mes faso sunga tui ale ka ua le se kala inga le a Yesu le mai le yange le spulua whai poe mo ve psulusu o i la tou o e Natalia o ia e leo whai mai le whamkaranga o le lalolangi Natalia o ia longa winga o la e maokia o le kangaka nga ke kalia Yesu nga ke avaku i ai wha mangyanga whakukua nung sofa o le kangaka nga kalia Yesu o le whakukua makalikongu i a Yesu e ave i ai a Yesu lea le manguia o le fesiri o le manguia ave mfana o le manguia le wha e kaukala e kuspaia o le kangaka e manguia o le kangaka e soifua maola le kula fongo lea kula fongo lea kua a vai po le ale kako kalia o Yesu e kake ai kake le kalia ai kake le sava vale pusa mal kula fongo kako ko ngaka pero o le kako kalia o Yesu o le kako wola tula kula fongo o le fasili o le kula fongo ia mbongi lo lo fa le ku le fa mer kuso to te nome e te alo fatu le ali lo tua ma lo loko a ko le ngai kaukalia ma ngaku a ko le ngai kaukalia ma losi a ko le ngai kaukalia ma lo nganga a to lo winga e ma o le kanga kai kalia Yesu ma fa ku e ave uma e langa fa mo mo e le maule na si mai lo sunga ka ko inga ka vi ka e al matai hongo kolko ia o tō mua i sa ili kakala e kalia Yesu e sa ili ia Yesu i mea uma lele whan mei a waku iai o lea manguia longo winga o le i o malipongaki o whina ngalo Yesu a kako kalia Yesu kalia male fia kau ke ola i langa kula fongo ngā me Yesu kau sa vari ai kako ke alo lofa i mafua mai kako le fua le kaltia lima kaltia lima o le kangaka e kalia Yesu e soifua ma ole loko mawalano e soifua ma ole le alofa e soifua ma ole i lea i le file mu oli mea uma whapengale me e le kua ta e o ingai loa i le kangaka wa kalia ma wha kua ai a mai Yesu ma ngui e soifua mo e le koe mai kaika e le koe komu se fa o sa wa le ai ai le whamkalanga le mau le yoange lea o le manguia a mai le koe a kako ke le koe popola i se mea kasi o le olanga ni
ai ka koe whaamua le akua, so se mea, maua lau kupe, whai lau sifuruai, whai lau kaulanga, o le whaamua ngā. O le ale mea kau ke maua mai le atua, awe ai whaamua le akua, whaamua le mui a kako, ai mea le lau lai, nganga maua, mua loa mangapa, nganga maua le kupe, mangapa, ai ora kai minga kaulanga, kangolo le akua mai, ko e ngalanga, ko le mangapa. Ia va tai le va ta o ta vita le wa fa fonga tu le tala me zonga tu ia wa le tu le we le te tonu fa no fu potele ia wa le fa tu ali pasta le o le malo fa mai le tu mo tanga ta ma na fa na na mai le la langi ia wa le melo o le sala mo fa me o le sala mo le fo na me lo fa na mai le tu ia fa mai la o le ve me kelsiano te tau la ona tatu tali tonu ia na talia le ma talia ke viso le tatu o langa te vole feso vole rufa poi va le rofa tu no wa fa le tatu le nga luenga le fa tu tu mai o ni mite tatu ole o le ba lo fa foi na mai le tu vai o le ba lo fa il mele o le fatu tua ma le roma su fitu tu por fatu tua le tau longo e tu por fatu tua il tau longo ato le tau longo ato pa ma le ka o le po ale tua ya mal ma vole a pasta e pesuta si fa cono ale se fatu tua e le volo fia mai o ia wa te tau le aluatu le tua ona tali tonu o lo soifu o ia mai o ia fo ne tau e mai o ia matua sa ili as ia ma tala ni ko te mona so apas eu sa ia Yesu me pe fa frenga o mole Yesu fa ra ia fa le tino Yesu ai fa na fo wina le vai maleanga ke le mo wala le ola fa o me te na ia so le fa o da mo tato ko karikong talia o ia ma tato salmo so salmo ia te lona fifia mai lo le tua ia tato ai e ka ua le o ka ko so ngal va ngale ele mfinga ve ka ko ma fa na o le tu ia pe le kalia inga ka ko fa ko le li e wa a kalia inga ma fa ko inga ma li o ke viso on fai lola inga mun ka skula fu wa e kere ka me o ka ko fa ko le li ele ko si ele uskai kula ele uskai so ska ka ko fa ko le li mo ka o ke viso ma fa na o le tu e mun me leve me le ko va vla vistat fe me o ka ko mo ka le li ai pule nga ia nga me vai per vela ga o va vai mele ma yo la ko e fa ko ka ia fa ko long soif ma yo ko nga ele o fa nga mo tino le ka ku lo ko mele ka vi o le fa ko mo le ola sala mo le o teton o le me nga ko ele ko na ma le e mai ele nga o lo ko vinga pe o fa ku lam ka e ke fiu e ka sui lo ola pe a ele karia inga Yesu yo no ngovinga o kai me ke kalia Yesu ave alo o atali ma va finda o le tua o le kiukela o e fai o le uska na muli meri ka wala le vai o ka ko ka wala mele sa ngani la sunga li pasta ya sen ma ga yo mele la ria mai la sa ngani o le fa ku ma kalia Yesu ole quiero que se haga el camino a caria Yesu wala wala a pura aí la mera ya la na iro fa ko nga le manga o mia le ko mo ka ko man ko ale e fesore lu la mai le merca ko le so fa por el luama e va a wa o le lofa tu no ua fa o la inai o to ila le fa tu il è fatto tu e lei ma ele mai ate o tu ele se me mai ate o ko le me na fo ai mai lo mo vinga la o le makua pe pelo o le ko nga a karia Yesu wala wala ele fa ma ngera ku spa nga
le fa mai o le fa ko ia Yesu e le mai a ke o ko al men fo ai mai le ko e fo ai mai lola le ko fa mai le fa mai fa u pule le fa mai le yo anga le mo fa po suma lua mai a o la to uma na talia o ia o te abatu ia lea manguia longa winga ka ko kalia Yesu mo le manguia ai mai fo Yesu nele fa ko makali ko o ke fa manguia ku ia ke ele mai a ke o ko awange i mika o ngā luenga. Ai, e fo wai mai le, wale wha kua ngā ia kako. Kako ka lia Yesu. Kako ke roi pangsau, ngore whi whiau lang kula fo. I le koe ika i lesi lesi. I le koe wa vai i lesi lesi whamsin. Ai, ua vai a Yesu. Ngā rofa mai, ma a mai manguia lea kako. Manguia lea mga Yesu, manguia ai kako uma. Ai, alang kako le maua. Kako le kalia mai wha maunga Yesu. Ya, tai le vai ngol tato Lesona le ua lau tele. E ar kako Lesona la kako wa vai ku vai ngol te ena le puno le ola. E ma ria ve mai fi wal mam la mai. Tau pula ku poliuli ele. Ele fai. Ne o sa o Yesu lo ngua ele. Kalia. Ele tele o ia. Se kako wa vai a ku ala pole ase lua. Ma vai le me wa me ke enga e ona lava. Ona lava tangata. Isa lava. O sili la. Isa lava. E ese me le anga nga foi Yesu. Pole a kongo ale ango. O le kali inga ka ngi. O le malam. O ave me wa saul mamla. Kam foi ko al mamla. Ai le. Kalia. Ai le kali. Ese me se faso. No suntas. So ku pere sa ngā lau sunga kai. Whai mai, ua pupula atu le malama i le pouli uli. Ai le kalia e le pouli uli. O le ale winga le whekalinga le Yesu. Ua pupula mai le malama o le ola le kangaka ai le kalia. E le pouli uli, o ye pula mai le pouli uli ai le kalia. O le aka le o le wheau le akua mo kangaka o mo le larolangi. Wa sau Yesu e mai o ia o le malama o ia o le ola. Ai Yesu o ni le malama. Ai le kalia kangaka. O se sila na ringa le kalia kangaka. Langa ingo kangaka le malama. E ingo le malama le anga e kao fia le malama le alonga kunya ngau. E kao fia le malama le alonga mangau. E kao fia le malama mea lai wha mua longa loko. Ale fa mai, wa pupula mai le pouli le malama le pouli. Ai le kalia le pouli fa mai, o le malama sai le lalolangi. Na ia faia foi le lalolangi. A o le iloa lava ia e le lalolangi. Ua maliu mai o ia ilona lava no. Ai le talia o ia e ona lava tangata. O le ngu fa pikoa sa o ia Yesu. E au mai ele malama aia. La ku ke enga. E onga ale so ngai kako sua mai. E fai aku le pi lako e le ise me sala ai ala langa kanga ko le ngu o Yesu. E fa shoki. Fa sa kau. E sel makau ki le ka u le fe au le mo kako. Inga ia o ai kako fa mai le ti oa. Ona lapata ina muli ane e Peteru e Paulo. O le mea lea aua le la foa ai o taulea. Le fa marosi. A tātou wa ai pea, lava pea, no ua te ena ke riso, ona e le ta lia e tangata lana fionga, o lana upu. Ka ua i o mea mai e kako, e mai e kuspa ia, koe wha mangako mea kako, i o kako mangako, mai whamtanga whaile songa le, o le manatu papa o le tangata, e a mata lava i le māsaro salo. Mafuanga le ring ke enga, māsaro salo, ke le o kaka māsaro salo le, pe mongi ele a fio mai o Yesu, pe mongi ele kula foko, pe mongi ele ngai kuspa ia, pe mongi ele ngai mea, mafua mai, le māsaro salo, mai le fia le mea mongi, nanga wha mea o mai musa mai le malama, ngai whaalia la kua, amio, ia o se vaianga le kako le songa koe kasisi mere wha mai, pe a saule ata lia tangata. E ironga ea e maua e ia le wha tua i le lalolangi. Pe a saule ata lia tangata.
Ka ua ia ngai me ia mai kako Lesona. I kako ke wa ia i le mka ukia o le pouliuli ma le malamalama ua le mawhai le malamalama. O ngā susuru ako le pouliuli o ngā ua maa fia le kuiga ngau ma le manga onga o la koloko. Hea tau o le vaenga le ua kako oi. O le wheko o le onga o mea whai le li ma le manga ngai o wawenga o whai le li. Amen. Au nea ele kalkongu o le kua. E o ai onka ngaka o le mesini ngā ke lele a fianga. O ka ngaka o lunga ngu. E ka kaunga la ku kalsapaia la ku ka mawhanga au lea. Kai pea kako. I o kako kai mingi. E kau ua lor ka ngaka. Pea o le a le lofi o ngaka e. Ma isi o kama o le mako. Ki nganga ma mauru soka inga. E ka lala ngafa. Au Yesu le o le kupu ma le lioli. E le kara isa ngapa. Wa feika i umane ma nga o e kau ia ilanga ele mea le e se ona ko mahofa. I wala le mele le kau mai le kala o ele whenkua ia li ta vita le vaenga le roka koleso. Ma kau lia wo mai amo mai ale. Amo mai mo vinge mo me atima. Ma le mea le sosia o kama ainga le ngai. Le nga amo mai le auspai. Ai mai mana kala mai le whakau ia kako. Au le kala le ko o e whai ma. O ko o. Au le i le mele. Masal sal. O le masal sal. A se mai sama o le ka vika le va. Saia. Oia e lua mea o le taria o Yesu. O le kalia ki apo. Mau mea ngai e ka whiringa. O ka kalia o Yesu, o ka kokarikongu ngai. Ele fulfulanga le koe. O malanga le ngau mai pai ba venga tele le fa. Tele va. O le au fa ni tu, o le afi fa ni tu le po. Ko si sa mi lo ba venga na fanga le mana ima. Ya le fa me o au na tu ya no a hoyo. Spai su ma le lua. Ai o mai le to se furu ma le tala. O le mapa kala whaongoa so ka yo kala lea ka le stara le mai vai mai sa ka ve so so mal me le lo mo kele me ai ai o ka ngaka lai so se a ka ko va vai mai ka ngaka le ko mai mo la ko pe mi ra ko wa pe va u po so tau langa vai vai lo to tangata la wa ko le nga fai masui ai fa tai ia ka le po ja ole yo su o te lo tala vo ia na mata mai la wala malanga mai ku pito va ai me yo va ai vo le me manu ia ma fa la ngola le tu ma le ola e pa wa le to le na tau no i kana na le ku pulanga le ngo mai mauri u mai nga mai mao fio ki mai ole ta na mo tato fia ni te mita tu te ena ia mama ma ka ko fa longo le leo le yo ki apo e ia me lo ma so salo ta me se tato fa nga malanga le fe ngai lo ma me o fita ma me o lu yo le olanga ia ngalo lo le tu le ta mai ia ali tas ie se futa tato tau sanga le na tau si tato le tu ia one i tato tangata spai es fu loto vai e ka ko mo o fa malo si tatu tali tonu le tua o le tua le te ina tatu e tatu fa nga mala e un ka ko fa la mola o ile leo ho ile o se leo le musu mai o te fa me na le fa lo malo o ki ko lo kana na fo pa e o ke lo me e fe tu le ni mai e tatu fa la mola o te ina le tua stai o le ka ua i o le va ngo sa kule so pere ka fa wa le ua fa sanga o Yesu le sa ia mo so ia i matanga ni o Yesu le o o la la fa sanga ka ku i va va ia na un ka ku sta i fa ngo no ku spai mai voi la mai e o ka mi ia ka ka masa salo da fio ngale li pe la ngore o le sile me ka ua le ke le kanga kai ke e le upua le tua mo ia vai pe la fa kai o sola ala ungar ko fio be le ave me kanga o ele ia se fio mai e pe amu ele me o ka ola mai ala ngole fio mai da ele se me kup o le o fa mau e pe fo la kala le o spai o le me sao
au fai mai lo le kua e fai mo lako ia latou tali tanuina le upu le kua le feka lai me le kua e mai o lawa amo mai le kamau ai ia mai foi e ka mai kia o ngisi o ngaka le o spaia ngau ko sfulu wala ko wa kua le fe au fa vai I loto tangata wala ko fa vai ia loko ngaka anga va pe ka kongu ako kola ori ia va le lua ave fa kula unha la ori e ku mai ka le pomo so mai jole ne fai mo ako ala me ona fai mai le ku fai mo ako ia pe bona me le o ka ku ke ola masa salo me fai mai le ia o ka ku ke ola masa salo wan sa fai mai lo le ko la fa mo ngui lo wai ia ka ko ngui fa mo ngui le ko lo wai ai fa mai le ko ke alu maru o ke pole polar me ku Ai pas. me vele ko Pia maka ku kala le mai ku sida o no me so mo mo su ko. Pia pole no ka maka ku ia no mai kala le. Ta fai ka ka. O kala vo me ia no mai kala vo ia le nga mo mai fui vi. O se le songa ho la mo ka ko ngai mo ma. Ka ko ave fa ma ro si ku pulanga. Ma va ku pulanga la lo va. Le kala mongi mai a Yesu. Ai sea, na no ka kulenga mua ola wa kere me o ka kono. Al soi fuanga le mai ku silo ngumela. Nga ola ma sa ka ka maku. Me le nga mai mal kala le. Se o se a ka ko le va ia. Al fa nga wa nga kila le kasi se ka nga ka pese ia a le fai mai ka mai kila nga ole. Sole ole mu wa mo ka ko. E ma fai mo ka ko le mu. E ma ia fe aulia. Ko e lui mai ia le mako so ia le loko vai mal fa vai ai fa malos mo kupulanga fai mai a wal mangui o kanga ka umo le la ia pa tai le wa mai lu ingor le sona ia ele o va ku mo nga inga e nga bu mo i amen pa ko ma le finga ma ka ko sava ia o le lu inga mo ka ko fa malos ta ko loko kele o le me fe talai mai le ri o la wala ngai mangui e ka ko e wa ka ko o mai le vanga le fa sala so ya ta lo le pule le se fia o le me e pe wala me ke kulo no mo fam singa e ke ngofo para ke me la fa me la fa sala o e fi ma singa por causa le o le pule fa sala e le o se upu le e ele ma fu nga le fa sala ngaka o le sili aisha ia le la a faila aisha ia aisha foi la fa msingo ngai ka ko le li ia pe o ngai ke fe ta winda fe po sumal valu kala ale masane ni pot ole fa tu ia te ele fa salaina o ia a ole fa tu wa no sala nei lava o ia aua e le fatuatua lava o ia I lengua o le atali e tō tase o le mangingo le a le vatau talai mare koe ono vapsuma leo o le fatutua mpaptisoina e whaoleina a o le fatutua e whaasalaina e maku a ke lele u whakokua li e ilo ngā fianga pe a kakou lea Sama vali fatutua. O la le afiang. Fasaling. Kala mai le lua aku. Anto pon na mo tato le sol. e le nga kia e le akua se mea le lei mo le kangaka faahali mai e le akua le kamau ainga ma le manguia o le kangaka ale le kakawhai kaunga le whai upu lea o le whaakua ma papa kisoinga no lo fa mai a Yesu whaakua o ke avaku e lea le manguia ale lau kako whai kau piang whai kau mai le el fai fe au fai pure spul valu ko fai kau inga o fai asi ka o kele o le fa tua ia te ia e le fa sala ina o ia a o le fa tua wa no fo sala nei lava o ia a wa e le fa tua lava ia I le ingoa o le atali o le tanga fai pula e ko spul maleo fai mai o le fa tua I le alo wa ia te ia le ola e whaavavau. A o le whaatua tua I le alo, e le ilo e ia le ola,
A o le toa sa o le atua o loo tū mau lava lea i ona a. Iana lu. Vi ere ri. O le mafua anga o le o mai e le whaasala i le laulangi. Ua sori e ka ngaka le kula. Kula fo. Whai mai whankaranga a Iesu o se whaile ang sala. O le polonga lea lea. A le ang sala. A le whai mai whankaranga lea. Ua whaasala inga kako. Kako sori kula fo. La le mafua anga le inga kumu le whale pui pui. La le mafuanga e lai e a lai o ngai fale fa masingo pe on ka wal fe fe. Kasi le mafuanga o fai le fale fa masingo fai male mo fuanga ave e kanga. Ua fa sala ua soli le kula. Kula fon o le mele fa mangaku mai a kako. O le kako soi fua mo le lunga le lalulangi. O le kako ke ola ma soi fua e ka penga mo le manguia. Ko e ka pela mo ko e ka penga mo le fa sala. Kako ke ro ka penga ni mea makango fie o le lalulangi. O le mea makango fia o le sau Iesu e mai le ola. Inga ia kako wola ai. A kako kalia la le mana malama le sau Iesu e mai. E le o kako le whaasala. Ai o le wha maungianga. Ai a kako wha longo ma le whaia. Nera la. Koe whai kaula whai pule ko longo. O le wha tua tua i le alo. Ua ia te ia le ola ia. Amen. E se ka ua le wha au ia. So se kanga ka soi fuga ma kanga ka ola o ola le kaimingi. A whaafonga ma whai kaulu kuspaia. A whaakua kua i kua. Wa ia ka kole manguia o le fasili al manguia. Ole ola e whaavavau le whai mai ele kusi o whari. E le koe iei sea. Se oki, e le koe iei ngiro i paka. E le koe iei ngia, pua ngā. Ae ngā le fia ia. Whaavavau. O le whaamongianga lea. Mo le kanga ka ola. E whaakua kua ma ka lia Iesu e whai mwhao. E le iei se whaasala. Ae manguia e whaavavau. Ai ala le kanga sori kula fongo. Whaasala. Lai whaasala. Kau ki e o le oki le kua. Kai whale pui au lai ola. E ingo sia o lai ola. A o ingo oki. E oki e whaakali. Mo le oki whaalua. Le kau kala e kusa whai. Ngā le oki whaalua. O le oki o le paulo. O le oki o le kokongi lea o le ana. Le asala. O le whaasala le ngā. Le kako ki sa ungi aku ia. Kako ke le koe ola e whaavau, ai ave kako, ma lefu e whaavau. Al kanga ka lia Iesu, whaakokua, e ola, i le ola e whaavau. Ele roma le varfa mua. E le se whaasala o e ua. Whaasala o ia Keriso Iesu. Oti, whaasala o ia Keriso Iesu. O e le sava vali la tino, a sava vali i la lenga. Maius, le tala le whaasoa mai le, pea onga hoi leo makini. Mai le sulvalu centuri na ye le tamaitici le lei o tamaitici pe ama lusu tausa e talu ai ona o lae alu e minko whakasi manga uo mai la o le tasi po hoi le ua ai wo fase fina unga masistangati ia no folo le kama lea fasioti le ia le i listangati ia na lokal falpuipui a lokal falpuipui e talu e le tatau ona sala ona o le mea foi le o alu fo mana o le bela anta velona ainga e tusi se bewa se petise e sai nge ka ngaka e mai afe mafe tangata e na sai ni foi lele ia e whasau wa o le unga saloti ia o mea o tupu wa ave lor tusi le kovana foi lele malo so sa tu kovana so sta mai titi le leitele le leile a onga ma ina lolo le kovana e aloe e foi le wha amanga lole a foi le kovana le pule fa pui vai a ole ta ua le au le la tua ya aru lo ko vana o foi le perfeito al mo tu spai ya amiro le tal vai me le fe au le so mai le mana o mia ua ya o te le mana o bia ya toi foi lo le ko vana ya alu ko vana sa lo le pure fa pui fa vai ua la saule ko vana fa manga lo e ma fa sa lo ya te ave lo le fai lo le fa mo fa ya ko vana to sa uma fa me ko vana le ai o le so te na we te talo fa mai la te milena fa sa le lot si lo e la to na si ni o la sa tala muli a fa me tala tanga tane ai ana utalia le fa manga longa le na mai le e ko vana se manuele o sala o te tato o se fa la mo tato o le vana ofa mai le tu al fa o tanga mo tato
I le ola whaapapau, ia o tele te mita to te ena le ngā ruenga le nganga pa i ele whai. Tātou, so se whea ola mo tātou, ia tātou whaalongo, tātou talia, e tātou ola whaatuatua. I le a whionga le tua. E me se a Yesu o i o le ala, o pumoni ma le o le a sisi ala. E le ngā ruenga e whaafa le sulu, e le ilawa si suafa i lalo nei ia. Whaore Aole nei tātou, ia wana o Yesu lava tātou, aolo, tai. Ia, ka ua le, vai ka le tato le sona o nau te. Me leo le whaasala. I rei whaitoa tupu te me Yesu whaasalanga. O rea le mai le songa, o le amakanga nga, amakainga, ngofi mai me leo le whaasalanga. I ngā o soli a tau, e ewa le, whalawhalanga le tu, o le whaalongo ia. Ia ewa i le whaatonunga le tua. Amaka reo mangingo al whakongo. O ua ke lua ai lau le. Le lau le ke lua pa e lulu oki. Ia o sui le me whalongo ia. O ka ia e wale leo fōu le lua. E leo i leo le ngā mai le amkanga. I le o i ngāna le ngā ai ro ewa. O i ngā le ngofi mai lo kako whasalanga le lalulangi le kako ki ai. Le kupu me le whanau o whine matinga, tātou te imalef, me ai uma. Ai o mai fot kai me Yesu fa so ngai Yesu me ai. O le sia wala le o ke sir fiel me ke len fa sala ngai ka o me lo le ai. Me vera fa kai le nga ka usilo. Kingo. No kingo i me ai. O siri le me ngai mai. Nā ki ngā ngai loe ke mai me le whakau. Aia. I skemi me sa. Whaspovi o whare ngā o le povi. Ke kau mawhai o ngō tuina nau o le. Tuina nau tino le me ka ko o le. O le whasala. Ka o le me lo whalongo. Mo skai. Skai le. A vai la kula fongo le whaonga Yesu. Ua tūsia. Ua tūsia e. Ke aru kua, o e ke aru kua, ngā aru e kua. Mai ua kūsia, e renga o mea ai o lai ka ngaka. Ua kūsia e ke ifua kui le li, lo ua, lo tua. Kusa le mele, o le mele ngā maua i Yesu. Ngā makua aola i Yesu i a fionga le kua. Ngā mafua inga mwhai Yesu, ngā ke. Miskai, e alang whaasala kako. O kako le uskai e rupo le li. Nā whikalai mai le li me kaunga whai. Ia e hoi mea ai ka umarkus pai e le kaunga ai kako o me usia. O mea a fieti. A kako ke le whalonga. Ka ua la le songa le ua o mea le kako nika. O le ka ua o le mea lea. E alanga whaasala oe. O ia. O ke play minga le tua ngā iskaimi. E play me kako me kupu a kako. Ia le kua. Ia le kua mafua mai I mana onga o lo la vaola. Ia, e sisi ko viva so mai le vai nga. Pa kaya O valo ko so o ka ko so. Kaya le o ali I la sunga kai ka. Fai ka unga fai pre ru fale yo nge ba. Ma nga ia fai mai. O lea ua o fai atu ai ia te o tou. E oti o tou ia o tou anga sala. Awa a o tou le talitonu. O au le nei o ia. O na oti lea o tou ia o tou anga sala. O se sili, o la le mea o le oki. O le whaasala. O la le mafua anga le whaasala. O le anga sala. Ua soli lea. Soli kula fo. Ia male yoanga le sfulu lua fai pe lua sfulu fiku. No sunga le kai e ke fai fasu se fu lua fai pe fasu mal fiku. Yoanga sfulu lua. Fai pe fasu mal fiku. Fai kawinga e whape ngei. A fai fo ia whaalongo se tasi ia upu. Ai le tai tonu iai. O te le whaasa, si koe whai kau. A whai fo ia whaalongo se tasi ia upu. Ai le tai tonu iai. O te le whaasala ia te ia. Aua, o te le isaue whaasala I le larolangi. Ia o whaolaina.
a ia o whaolaina le larorangi. O opu ia, opu mai lava le fonga, ma le pingangalo le o Yesu Keriso. Nga ia ka umai ai i o kangaka i ngao ngā pō a so i fua mau ka ko larorangi. Ua whaasala le kangaka, mauki le kangaka, ona o le angasala. Aisea, ua soli e tangata le tū la fono alea, alea tū. Lau sunga whaiwhi au, ma le ka ingo le kako po kalama le hea fiafi. Koe wha mangaku mai a kako. O le kako le arolofa i a Yesu, ma kako le wha maonge wha longo i a ke ia. Sa ngai kako ma wha salanga. Wha salanga e wha wawau kako ke le koe mau. Le ola e wha wawau. Ka kako le manguia i manguia o Yesu. Whai mo le amango. E ko lea pasta. E whanononga o tupulanga. Mai o Keriso na whati ngā ina e pe o na tatau. Pai ia i tātou. Sa kaunga maliu kako. Ina ia le so ona whaia i tātou e pe o na whaia i a te ia. Pea mahuana ngai. O kokongi au le hawha. Kaungoki kako. Wa mai roma e ono lusu tolu. Wa me o se tongi a le angasala o le oti. O le mea alofa. Foi na mai o lea. O le ola lewa mai o mariu Keriso. Mena whaasala ina o ia ona o a tātou angasala. Ai le aisa na vaenga i le mea. Ina ia tau amitunuina i tātou e ala i lana ame o tonu. Ai le ai sa tātou vaenga na whai ai. Na ia popo ngā tia i le oti e tatau ona o a ona o ia i tātou. Ina ia tātou maua le ola o ia te ia. Ona whaalawa fo i ua. Malolo. Ia, o malolo i tātou. Ia, o le tā ua, ia. Tūre. Ia o sala e tātou. Tari e Yesu. Ko sol kulu a foko. Iwa. Tātou ola. Tai. E o ke lo mangingo le vai ngol tato Lesona le whasoa o le ruga Yesu. Whautuina o le puna o le ola. E ngō ko whafonga mai e le ia se maua mai e kako le ola. Le ola ngā i lea makanga ngā whai mai e Yesu. O le ola hoi ngā le e kako kisawani e te mnei. E a e ka ua le whamkalanga le iones fulu vai posfulu. O au sa kangi na vai e sau i whaumutia, ngā oi whaumutia mai Yesu. No sau i o tō maua leo. Maua anti le lawa. Ono noi. A e fia maua le langi ma le ola e whaavau. Ma e fia maua le ola le lei. A ve Yesu ma lim wha ola i roso i whanga. Ta lia Yesu. E whai mau mana mea tuma. I roso i whanga. Whamanui atu le tua i lau whaafonga. I le vaenga teimi o au tātou iai. I tātou Lesona. Whaaftai le tua i le. Tai Yesu. Le wala we fetalai mai ni foi vai aso. Ma to mautino we to whamanatu ia i mato. O lau fio o le amatanga o le ola. E te tau fui na manto i le tua o na manto ola. E a manto fua te tau i le ola na e a mai a moi manto. Whamanuia o tangata whalongologo. Le ase mea o le o iei le malosi o le whasoa. Whalangolango i le mana o lo ngang pai e te whalau i tele. Whasoa o una whai a ngonei malo tangata. Ina i o mātou mulmulita i a watu le vi inga o nao fio. Whamanuia si o mātou tunu o sa moi on teitai. Se i o lava i stoi tangata. Ia iai le whamanuia ngā nao fio. I o la mātou talo. Teitai lau fio le mātou savalinga. Mātou tuinatu lo mātou ola i o au ma si o mātou tunu i o au. O no lo suafa o mātou ole ma wala au o tuaine. Amen de mamen.